أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، أي على آبائكم من الإنجاء من فرعون وفلق البحر وتضليل الغمام بالتيه وإنزال المن والسلوى فيه وإعطاء الحجر الذي كان كرأس الرجل يسقيهم ما شاءوا من الماء متى أرادوا، وإعطاء عمود من النور ليضيء لهم بالليل، وجعل رؤوسهم لا تتشعث وثيابهم لا تبلى، وجعلهم أنبياء وملوكا بعد أن كانوا عبيدا للقبط، وإنزال الكتب العظيمة التي ما أنزلها الله على أمة سواهم، أي أقيموا بشكر تلك النعمة. Yang artinya, hai Bani Israil, anak-anak Nabi Allah Yakub alaihissalam, anak cucu sidin. Ini khitab serta jamaah orang-orang Yahudi yang ada di negeri Madinah daripada anak cucu Nabi Allah Yakub alaihissalam di masa junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang ada di negeri Madinah. Kemudian anak buah Nabi Allah Yakub alaihissalam, keturunan daripada Yahuda. Apa ujar Tuhan? اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Ingatlah kamu akan nikmatku yang telah Aku anugerahkan atas kamu, yakni atas bapa-bapa kamu. Mengapa nikmat Tuhan nang dianugerahkan kepada bapa-bapa mereka itu, yaitu daripada lepas, selamat daripada Fir'aun. Dikejarnya oleh Fir'aun, selamat. Nabi Musa dan kaum sidin, Bani Israel itu lepas daripada kekejamannya Fir'aun. Dan belah lautan. Fir'aun handak memberak sampai ke tepi laut, wan aturan terkepung sudah dapatnya oleh Fir'aun. Tapi Tuhan Nang Maha Kuasa suruhkan, pukulkan tungkat itu ke laut, maka jadi sekerat belah laut itu, terus menyeberang, sampai menyeberang, Fir'aun dan tantaranya memberak, terus masuk ke sekerat itu jua. Akhirnya sampai di tengah lautan, lautan tu betangkup, tinggalam berataan. Fir'aun matian dan tentara-tentaranya mati. Nabi Musa tadi selamat lepas menyebelah sampai ke seberang, selamat. Itu nikmat Tuhan kepada Nabi Musa dan Bani Israel berataan. Kisahnya sudah kita panjang, rancak aja mengisahkan itu. Dan lagi menaungi awan di padang Tih. Ini Nabi Musa waktu akan menyerang satu kaum, ini sudah sidin berkuasa kan, handak menggempur urang kafir. Lalu sasat di padang Tih berapa 40 tahun, karena doa Bal'am bin Ba'ura. 40 tahun di padang Tih lawasnya itu kuliling-kuliling. Napa? Lalu waktu itu diturunkan oleh Tuhan man dan salwa di padang Tih itu. Man itu ya minuman, ada madu lah, tapi putih. Nyaman banar tu. Salwa tu burung papiko, urang kita ni menyambat itu burung salwa aja kalau tak. Nah, burung salwa ini datang, maka tentara sidin banyak. Mana makanan 40 tahun di padang Tih itu. Lalu salwa ini burung datang, ada mengatakan masak burung itu, bah dapat sampai beterabang masak, dimakan, kena bulik pulang terabang pulang burung itu. Nah, macam itu turun dari langit man dan salwa. Ini man turun datang dari langit. Salwa ini burung papiko tu datangan sejurut masak ke hadapan Nabi Musa dan Bani Israel. Nikmat bebanaran kan, saling nyamanan kalau burung papiko masak, kada ngalih lagi menyiang apa-apa. Nah, ini nikmat Tuhan lawan Bani Israel. Dan diberikan pulang batu yang ganalnya seperti kepala laki-laki. Ia dapat meminum dari air apa jua yang dikehendaki mereka. Jadi batu aja sebuku macam kepala, tapi banyu tu terus berapa aja tuntang aja tu, padahal batu bebuku banar aja batu, tapi isinya rupanya banyu. Jadi keluar terus batu itu, berapa handak minum aja, tuang aja. Batunya tetap macam kepala tadi pang. Sebeluangnya kalau lah, ada kada baluang tak. Pada batu napa itu, batu nang keluar banyu tah, batu hampul kan itu. Nah, dia terus keluar aja banyu, berapa aja handak. Berapa orang tentara sidin banyak, nah, minum cuma batu itu sebiji diberikan Tuhan. Itu nikmat nang paling besar jua itu. Nah, jadi kada sing hausan. Jadi berapa aja nang handak, luruk aja ada aja banyunya isinya. Nah, itu mukjizat jua nih. Tapi Tuhan memberikan nikmat macam itu sebagai mukjizat lawan Nabi Musa. Dan lagi diberikan tiang daripada nur supaya menerangi tiang itu bagi mereka di waktu malam. 40 tahun lawasnya. Jadi ada tiang daripada nur, model niunnya, menceronong sama sekali tiang daripada nur itu. Nah, macam lampu apa kita pian dah, nang saling tarangan itu. Ganal kalau tiang itu, jadi di mana cari setrongking di tengah padang? Nah, jadi ini tiang ini Tuhan berikan kepada Nabi Musa, ada tiang daripada nur menceronong, jadi tarang aja di padang. Kada cari lampu. Nikmat jua itu, ingatakan jar Tuhan nikmat nang kaya itu lawan Bani Israel. Dan Tuhan jadikan pulang kepala mereka itu tidak usang asik. Kalau pernah 40 tahun di mana cari minyak apa-apa, saudara, kada sing usang asikan, terus bagus saja rambut ini. Kada usang asik sama sekali kepala 40 tahun di padang, di padang. Dan pakaian mereka tidak hancur. Inya banyak pang pakaian. Tapi kada sing hancuran, 40 tahun dipakai aja. Nah, kada sing hancuran lagi. Itu nikmat. Dan Tuhan menjadikan mereka nabi-nabi dan raja-raja sesudah mereka itu menjadi abid bagi kaum Kibti. Jadi abid diperbudaknya oleh kaum Kibti berataan. Nah, tapi Tuhan berikan nikmat, ada di antaranya keluar nang jadi nabi, ada nang jadi raja buhan Bani Israel ini. Itu nikmat. Dan lagi diturunkan kitab yang besar, yang tidak menurunkan akan dia oleh Allah atas umat selain daripada mereka. Nah, nikmat yaitu kitab diturunkan Taurat, kan, pada Nabi Musa. Nah, lalu ujar Tuhan, "Aqimu bisyukri tilkan ni'mah." Kamu dirikanlah dengan mensyukuri itu nikmat. Ingatakan nikmat-nikmat nang besar itu. Banyaknya Tuhan berikan supaya tunduk, kalau supaya menurut. Nah, apa putingnya lawan siapa kena menurut? Tantu aja lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa aufu bi ahdi, ay aufu bima amartukum bihi minat ta'at, wa nahaitukum anhu minal ma'asi, wa minal wafa'i bil amri, al imanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Dan kamu sempurnakanlah dengan janjiku, jar Tuhan. Kamu sempurnakan dengan barang yang aku perintahkan kamu daripada mengerjakan taat, dan aku menegah kamu daripadanya, daripada maksiat-maksiat, dan lagi daripada menyempurnakan janji itu, ialah beriman dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dalam Taurat ada, dalam Injil ada perintah Tuhan, apabila zahir Nabi akhir zaman, hendaklah kamu beriman kepada Nabi akhir zaman itu. Sudah ada dalam Taurat. Itu setengah daripada janji-janji Tuhan kepada Bani Israel. Ufi bi ahdikum, ujar Tuhan, kalau kamu menyempurnakan janjiku tadi, aku pun menyempurnakan janji kamu, aku meredoi daripada kamu dan aku memasukkan kamu ke dalam surga. Wa iyaya farhabun, dan akan daku maka hendaklah kamu takut akan daku, fima ta'tun wa tatrukun, pada barang yang kamu datangkan dan kamu tinggalkan daripada maksiat-maksiat nang datangkan ke perintah, takut pulang dalam mengerjakannya itu. Wa'lam anna kulla man kana khaufuhu fid dunya asyadda kana amnuhu yaumal qiyamah aktsar, wa bil aksi. Dan ketahui olehmu bahwasanya tiap-tiap orang yang adalah takutnya dalam dunia itu lebih bersangatan, adalah keamanannya kena di hari kiamat lebih banyak lagi. Banyak aman. Kalau orang takut dalam beribadat pun kita takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanti dia pasti akan mendapat keamanan di hari kiamat. Dan palingannya, siapa nang merasa aman dalam dunia, rasa kada apa-apa aja, biar mengerjakan, biar kada beribadah, rasa kada apa-apa jua di akhirat kena. Nangapa itu orang kena banyak takutnya, kena ketakutan banar di hari kiamat. Tagar jingkar jua kena lah. Allah. Ruwiya annahu yunadi munadin yaumal qiyamah, wa izzati wa jalali inni la ajma'u ala abdi khaufaini wa la amnaini. Man ammanani fid dunya khawwaftuhu yaumal qiyamah, wa man khafani fid dunya ammantuhu yaumal qiyamah. Dan diriwayatkan lagi bahwasanya berteriak oleh orang yang berteriak di hari kiamat, karena ada seruan di hari kiamat. Ujar seruan itu, demi kebesaranku dan kemuliaanku, bahwasanya aku tidak menghimpunkan atas hambaku dua ketakutan dan dua keamanan. Barang siapa merasa aman akan daku dalam dunia, ujar Tuhan, aku takutkan akan dia di hari kiamat. Nang merasa kada apa-apa aja, biar mengerjakan nang kejahatan, merasa kada apa-apa, rasa aman aja, sudah ampun, dia pasti akan mendapat ketakutan kena di hari kiamat. Dan barang siapa takut akan daku dalam dunia, aku amankan akan dia di hari kiamatnya, mendapat keamanan, kesentosaan di hari kiamat, dan hatinya pun tidak akan gentar. Seperti ayat yang kita baca malam Kamis tadi, nah, itu tidak ada sedikit pun mendapat duka cita dan tidak ada mendapat ketakutan di hari kiamat, asal benar-benar dulu mengikuti petunjuk Tuhan, yaitu dengan mengerjakan kebaikan-kebaikan dan meninggalkan kejahatan-kejahatan. Kemudian sambungan ayat tadi, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, dan berimanlah kamu. Top dulu nih kepada Bani Israel tadi, dengan barang yang aku turunkan daripada Al-Quran yang membenarkan bagi kitab yang ada serta kamu daripada Taurat. Ini Quran membenarkan lawan Taurat. Kita wajib percaya, wajib mengimani kitab-kitab yang diturunkan kepada nabi-nabi dahulu kala. Nah, nang wajib kita imani ini empat. Kita ketahui, yaitu Taurat ini, Injil, Zabur, dan Quran. Nah, jadi Taurat ini kita yang percaya bahwa Taurat itu diturunkan oleh Tuhan kepada Nabi Musa. Nah, ini berimanlah kepada Al-Quran pula, yang mana isi Al-Quran itu membenarkan bagi kitab yang ada serta kamu daripada Taurat. Wala takunu awwala kafirin bih, dan janganlah jadi kamu permulaan orang yang kafir dengan Al-Quran itu. Allah, Allah. Jangan, jar Tuhan. Kenapa? Fa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qadimal Madinah wa fiha Quraizah wan Nadir fakafaru bihi sallallahu alaihi wasallam. Summa tataba'at sairu yahud ala dzalikal kufri. Karena bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke negeri Madinah. Dan di negeri Madinah itu Bani Quraidah dan Bani Nadir. Ini bubuhan Yahudi. Maka mereka kafir dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berturut-turut sekalian orang Yahudi atas itu kekafiran. Lalu kada mau jua mempercayai kepada Nabi Muhammad. Ini asalnya orang Bani Quraidah dan Bani Nadir ini nang permulaan menolak kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Yahudi-Yahudi lain pun menurut jua. Jadi jar Tuhan, "Wala takunu awwala kafirin bih," janganlah kamu jadi permulaan orang yang kafir dengan Al-Quran. Wa yuqalu wala takunu awwala man jahada ma'al ma'rifah, li'anna kufra Quraisyin kana ma'al jahli la ma'al ma'rifah. Dan dikata orang lagi tafsirnya ini, janganlah kamu jadi permulaan orang yang mengingkar serta karena tahu aja bahwa Nabi Muhammad itu memang sebenarnya Nabi akhir zaman, tahu benarnya. Jangan jadi permulaan yang ingkar, tahu aja, kenapa jadi ingkar, kada percaya? Karena bahwasanya kafir Quraisy itu adalah ya ingkar lawan Nabi Muhammad itu jahil, serta jahil, kada tahu, memang kada tahu. Bukan serta kenal kepada Nabi Muhammad. Tetapi kalau bubuhan Yahudi, bubuhan Nasara ini kenal banar lawan Nabi Muhammad karena cukup di dalam Taurat, dalam Injil menerangkan sifat-sifat Nabi akhir zaman. Allahumma shalli. Nah, itu sudah di Quran diterangkan oleh Tuhan. Jadi tahu banar. Jadi tahu banar bahwa Nabi akhir zaman itu akan zahir. Namanya diterangkan dalam Taurat, dalam Injil, dan sifat-sifat Nabi Muhammad pun diterangkan dalam Taurat dan Injil. Itu kelahiran Nabi Muhammad, hijrah Nabi Muhammad, kerjaan Nabi Muhammad, dan sifat-sifat Nabi Muhammad sudah diterangkan oleh Tuhan di dalam Taurat, dalam Injil, supaya mereka itu beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan memegang agama bahari aja lagi. Nah, itu. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila, dan janganlah kamu menukarkan, jar Tuhan, dengan ayat-ayatku, yaitu dengan menyembunyikan sifat-sifat Nabi Muhammad, harga yang sedikit. Sedikit banar nang dipalar duit dah. Kenapa? Li'anna ru'asa'a Yahud misla Ka'b ibn Ashraf wa Huyay ibn Akhtab wa amsalihima kanu ya'khuduna min safalatil Yahudil hadaya wa alimu annahum law ittaba'u Muhammadan lanqata'at anhum tilkal hadaya fa asarru alal kufri li'alla yanqati anhum dzalikal qadrul muhqir. Karena kepala-kepala Yahudi itu, ulama-ulamanya tah, pendeta-pendeta Yahudi itu, seumpama Ka'ab bin Ashraf, Huyai bin Akhtab, dan yang seumpama keduanya itu, adalah mereka itu mengambil daripada orang-orang bodoh Yahudi itu akan hadiah. Ini rajin dibari orang. Hadiah, dapat hadiahan daripada orang-orang nang bungul-bungul ya, Yahudi. Dan mereka mengetahui bahwasanya mereka jikalau mengikut akan Nabi Muhammad, kalau inya ni pimpinannya mengikut Nabi Muhammad, niscaya putus daripada mereka itu hadiah tadi, kada dibarinya lagi. Mbah apa dek orang bari Nabi Muhammad? Alah. Nah, lalu mereka mengakali atas kekafiran supaya tidak putus daripada mereka itu kadar dunia nang hina nang sedikit tadi. Itu aja nang dipalar. Barataan ulama-ulamanya itu tahu barataan kalau yang dalam Injilnya kan. Injil nang ada nang bahasa Ibraninya itu cukup riwayat Nabi akhir zaman yang mana disuruh oleh nabi-nabi, Nabi Musa dan Nabi Isa itu mengikut kepada Nabi akhir zaman itu. Nah, itu dalam Injil ada, dalam Taurat ada. Ya, Tuhan menghikayatkan dalam Al-Quran karena surat As-Saff, "Wa idh qala Isa ibnu Maryama ya bani Israil inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Ingatlah, ujar Tuhan, ketika mengatai Isa bin Maryam, "Hai Bani Israil, bahwasanya aku utusan Allah kepada kamu. Keadaanku membenarkan bagi kitab yang ada serta kamu daripada Taurat, dan memberikan kabar gembira dengan seorang rasul yang akan datang kemudian daripadaku, namanya Ahmad." Sudah ada. Nah, itu barataan tahu. Tapi karena mereka itu handak hadiahan tadi, pemberian tadi itu ditutup, disembunyiakan, kada dihabarakan lawan orang nang bodoh-bodoh. Padahal tahu aja Nabi akhir zaman itu memang akan zahir, akan ada. Napa nang diunting? Iya, jar Tuhan tadi, samanan qalila, pulus nang sedikit itu aja jagalnya. Nah, jadi orang memberi tetap lawan inya, bubuhan nang bungul-bungul. Nah, itu. Itu sebabnya. Itu aja nang dipala sampai kada baiman, sampai mengakali atas kekafirannya. Wa iyyaya fattaqun, ujar Tuhan, dan akan daku maka hendaklah kamu takut. Fakhafuni fi sya'ni hadan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka takutlah kamu akan daku pada perkara ini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mestinya teh padahakan nang sebenarnya. Buka terus ini memang Nabi akhir zaman ada. Nanti tajua kalau ujar Nabi Isa bepasan, jangan dipakai lagi syariat sidin, ke sana mengikut kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan salah gin Nabi Isa, ha? Nang sidin bahari tetap aja bujur aja, cuma sudah dirubah, datang Nabi nang akan datang, Nabi penutup. Nah, itu mengikut ke sana syariat dinasakh dengan syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beriman pulang kepada Nabi Muhammad dan memakai syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi undang-undang bahari bukan kita, undang-undang tahun berapa bisa aja kalau diubah pulang. Jadi undang-undang terakhir itu nang tetap. Nah, ini kita Nabi Muhammad nang tetap sampai hari kiamat, tidak ada perubahan sama sekali. Jadi ikut nang bahari terus. Umpamanya kita Nabi Adam aja, kada cocok lagi. Begilir Nabi Adam, Nabi Ibrahim, sampai Nabi Musa, Nabi Isa, nah, sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita memakai nang bahari, bahari terus. Nah, jadi ikuti nang wahini pulang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi kan Nabi Musa dan Nabi Isa kan memerintahkan supaya anu kan, supaya menurut perintah Nabi Muhammad. Anu, Inggih. Kan suruh. Suruh itu perintah Nabi Musa, Nabi Isa menyuruhkan supaya mengikuti kepada agama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi karena ulama-ulamanya tadi nang tatuha-tatuhanya itu disembunyikan, ini kadada, maka kada dihabarakannya. Nah, apa nang dipalar tadi? Nah, ujar Tuhan, ya samanan qalila tadi, harga yang sedikit yaitu harta banda, karena dia memberikan hadiah nang di bawah-bawahannya itu kepadanya itu malah jadi kan, padahal disembunyikan tadi nang benar itu. Kemudian sambungan ayat tadi, wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Dan janganlah kamu mencampur akan yang hak dengan yang batil, dan kamu menyembunyikan yang hak itu, padahal kamu mengetahui aja, tahu aja, cuma dicampur-campur, ditalbiskan yang hak. Nah, sifat-sifat Nabi Muhammad diubah pulang, Nabi Muhammad hirang, macam-macamnya digantinya itu, nah ada jua, jadi nah ada lain. Nah, ini lantaran diubahnya. Jadi kada, jangan, jar Tuhan. Padahal kamu mengetahui ma fi idlalil khalqi minad dararil azim al aidi alaikum yaumal qiyamah. Kamu mengetahui barang yang pada menyesatkan makhluk itu daripada kemudaratan yang besar yang kembali atas kamu pada hari kiamat. Wa dzalika li anna talbisa sara sarifan lil khalqi an qabilil haqqi ila yaumil qiyamah wa da'iyan lahum ila istimrar alal batil ila yaumil qiyamah. Bermula yang demikian itu karena bahwasanya mentalbiskan tadi, mencampur tadi, sifat-sifat dicampur, ditinggal, ditambah nang kada baik, macam-macam itu, jadilah ia memalingkan bagi makhluk daripada menerima yang benar sampai hari kiamat, orang kada mau menerima. Dan memanggil bagi mereka untuk mengakali atas kebatilan sampai hari kiamat. Nah, itu lantaran dihurup-hurupakan tadi sifat-sifat Nabi, keterangan-keterangan, nah, nang sebenarnya dipaling-palingnya, nah, dihurup-hurupakan, diobah-obahnya ini. Tsumma dzakarallahu luzumas syara'i alaihim ba'dal iman. Kemudian menyebutkan Allah Ta'ala akan lazim syariat-syariat atas mereka itu sudah beriman. Napa pulang nih? Kalaunya sudah beriman, mau mengikuti Nabi Muhammad. Nah, wa aqimus salata wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Dan dirikan oleh kamu sembahyang. Ya, sempurnakan sembahyang lima waktu. Nah, ini tugas kita nih. Berapa kali sudah tentang Al-Quran, tentang bicara sembahyang, nah, sambungan ayat-ayat Quran, berapa buting kita menemuni sudah. Tetap aja kalau di Quran tadi diriakan sembahyang, kerjakan sembahyang nang lima waktu, kalimanya teh. Jangan maalang-alang sembahyangnya, ada jangan wayah bajamaah aja sembahyang, kada bajamaah kada sembahyang, kada mau. Itu barung banar aja teh. Nah, itu kada bujur lagi sembahyang. Jadi sembahyang lima waktu kerjakan. Tiap hari. Tiap hari. Jangan sembahyang seumur hidup sekali. Nya ada paham-paham nang di buncu, sembahyang seumur hidup sekali jadi aja. Nah, salah paham itu, sasat. Nah, dirikan sembahyang. Jadi kepada orang nang beriman, sudah baik orang Yahudi nang mau beriman, deh, tetap pulang kepada kita berataan, dirikan sembahyang, kerjakan sembahyang nang lima waktu. Ini maamalakan agama kita, rukun Islam kita, yaitu mendirikan sembahyang lima waktu. Nah, wa atuz zakah, dan kamu tunaikan zakat, kamu bayar zakat, zakat harta atau zakat fitrah. Nah, itu. Warka'u ma'ar raki'in, dan rukulah kamu serta orang-orang yang ruku. Artinya, sumbahyanglah kamu sumbahyang nang lima waktu serta orang-orang yang sumbahyang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya pada jamaah mereka. Ini. Wa khassallahu ar-ruku' bidzikri tahridan lil yahud ala ityani bi salatil muslimin. Fa inna yahuda la ruku'a fi salatihim. Faka'annahu ta'ala qala sallu salata dzatar ruku' fi jama'ah. Dan menentukan Allah Ta'ala akan ruku disebut di sini, warka'u ma'ar raki'in, berukuklah serta orang nang ruku, disambat ngitu. Ada sumbahyang sallu ma'al musallin, ada. Kanapa jadi suruh ruku disebut di sini? Karena memaksakan bagi orang Yahudi atas mendatangkan dengan sembahyang orang-orang Islam itu. Macam orang Islam jua sembahyang. Maka bahwasanya Yahudi itu sembahyangnya tidak ada ruku. Kada ada beruku-rukuan, kan berdirian aja, kalau. Nah, lalu seolah-olah Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Sumbahyanglah kamu akan sumbahyang yang mempunyai ruku beserta jamaah." Ini berjamaah pulang lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun mau beriman, kada beriman, baru mau sumbahyang. Jadi beriman, umpat pulang sumbahyang lawan Nabi Muhammad. Ata'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Apakah kamu, ujar Tuhan, menyuruh akan manusia dengan berbuat baik, dan kamu melupakan akan diri kamu sendiri? Menyuruh urang aja berbuat baik, diri sorang makan kada. Nah, di sini diriwayatkan daripada Ibnu Abbas annahu qal, "Inna ahbaral Madinah idza ja'ahum ahadun fil khafiyah listi'lami amri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qalu huwa shadiqun fima yaqul wa amruhu haqqun fattabi'uh, wa hum kanu la yattabi'unahu li tam'ihim fil hadaya wassilati allati kanat tasilu ilaihim min atba'ihim." Diriwayatkan daripada Ibnu Abbas, maksudnya berkata bahwasanya ulama-ulama di negeri Madinah itu, bagian pendeta-pendeta di negeri Madinah itu, apabila datang akan mereka oleh seseorang, besesunyian jalah, untuk mencari pengetahuan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana betakun ni urusan Nabi Muhammad tu bujur jua kah Nabi, ujar urang nang di bawahan, lawan Nabi, lawan ulama-ulamanya nih, pendeta-pendetanya. Lalu mereka itu asa basunyian aja batakun, Muhammad tu bujur apa yang dikatakannya, dan perkaranya nang inya mengaku jadi nabi itu benar, kamu ikut akan dia aja, turuti, ujarnya, tapi asa basesunyian. Dan mereka, ulama-ulamanya nih, kada mengikut akan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena tomak mereka itu pada hadiah-hadiah dan hubungan-hubungan yang adalah sampai kepada mereka. Jadi bantuan-bantuan orang itu ada itu aja nang dipala. Udah tahu aja nang sorang taluput Nabi Muhammad dah memang sebenarnya jadi nabi. Jadi basunyian batakun bujur, bujur jua Nabi Muhammad tu nah nabi. Tapi kada mau mahabarakan. Nah, itu kenapa? Karena kapingin tadi nyaman dunia nang sedikit itu, ketuju hadiahan orang. Wa yuqalu inna jama'atan minal yahudi kanu qabla mab'atsir rasuli sallallahu alaihi wasallam yukhbiruna musyrikil arabi anna rasulan sayadhharu minkum wa yad'u ilal haqqi wa kanu yuraghibunahum fittiba'ihi. Falamma ba'atsallahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam hasaduhu wa kafaru bihi, fabakkatahumullahu ta'ala bidzalik. Dan dikatakan lagi bahwasanya jamaah daripada orang Yahudi adalah mereka sebelum diutus Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka menghabarkan akan musyrik-musyrik orang Arab. Orang-orang kafir, urang Arab nih. Nangapa ujar Yahudi? Bahwasanya seorang rasul lagi akan zahir dari kamu. Nah, bangsa Arab Quraisy. Kena ada nabi akhir zaman nang akan zahir dari kamu sendiri. Urang bangsa Arab Quraisy. Maka tatkala Allah mengutus akan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi, mereka mengiri dengki akan Nabi Muhammad dan mereka kafir dengan Nabi Muhammad. Kada mau. Lalu Allah Ta'ala meniwas akan mereka itu. Lalu turun Quran tadi, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab." Apakah kamu, jar Tuhan, menyuruh manusia-manusia itu dengan berbuat baik, kamu melupakan diri kamu sendiri kada mau beriman, padahal kamu membaca akan kitab Taurat yang menuturkan dengan sifat-sifat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup lengkap di dalam Taurat itu. Afala ta'qilun, apakah kamu kada baakal, ya, kada bapikir, ya? Lalu kan menyuruh urang, menyuruh urang nang berbuat baik, sorang kada mau berbuat baik, menyuruh urang ke surga, sorang kada ke neraka, bungul banar, ya, kada bapikir kah, jar Tuhan. Nah, tapi ya nang bungul tadi lah, cagar ke neraka uyuh. Nah, itu nah urang paling bungul, tahu di benar kada mau menurut. Tapi itu napa pokoknya? Sifat tadi pang ada dengki di dalam parut tu, hasadan min indi anfusihim. Ini dengki. Dari urang pahirian. Pahirian. Kada kawa melihat urang nang bujur, kada kawa, tahu aja di bujur urang, tapi tetap musuhi terus, hiri terus. Macam ini sifat urang nang jahat, penyakit di dalam batinnya itu ada. Tahu aja di bujur urang, di bujur Nabi Muhammad, tapi kada mau jua manurut. Wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Dan minta tulunglah kamu, tetap asa kepada orang-orang Yahudi, atas meninggalkan barang yang kamu sukai daripada dunia tadi, dan atas masuk pada yang beratkan akan tabiat kamu daripada menerima agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan sabar manahan diri daripada kelezatan-kelezatan. Nah, itu mahadang hadiah-hadiah tadi, jadi minta tulung buat kasabaran. Ini umum aja pang, bulan kita mengerjakan sabar, disuruh minta tulung kita dalam berbuat kesabaran. Wassalah, dan bersembahyang pula. Karena berat. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Karena bahwasanya sembahyang itu sungguh amat berat kecuali orang-orang nang khusyuk, nang cindrong hatinya untuk mengerjakan taat. Itu aja nang kada berat. Kalau urang nang sudah rajin tabuka hati untuk mengerjakan taat, taat itu nyaman aja urusan sembahyang. Tetapi kalau urang nang balum hatinya lagi rindu untuk mengerjakan taat, memang berat dalam urusan sembahyang itu. Kada tapi kawa, koler aja. Padahal kada mandai, mana gerak badan, tanyaman awak-awak uyuh bawa sembahyang, nah, tanyaman sedikit gitu. Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Itu orang-orang yang meyakini bahwasanya mereka menemui akan Tuhan mereka dengan mati, sebab mati pada tiap-tiap lahzah, detik. Wa annahum ilaihi raji'un, dan bahwasanya mereka kepada Allah kembali di negeri akhirat. Fa yujazihim bi a'malihim, maka Allah akan membalas mereka dengan amal-amal mereka itu. Dibalas oleh Tuhan, in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Jika baik amalnya dibalas dengan baik, dan jika jahat dibalas jahat jua. Baik dibalas surga, jahat dibalas neraka sagaranya. Nah, ini. Allah. Jadi disuruh kita nih minta tulung dalam berbuat kesabaran. Nah, sabar macam apa semalam? Nah, itu manahan. Sabar itu tiga macam. Kalau keterangan kita yang terlalu, sabar atas mengerjakan taat. Nah, kada kawa kita lamun kada sabar mengerjakan sembahyang, kada kawa, puasa kada kawa, tangah labar terus ya. Ya. Maksiat pulang kita disuruh sabar karena maksiat itu rami disenangi oleh hawa nafsu. Nah, tentu aja kalau kada kuat manahannya si diri itu, takarja aja, taumpat aja mengerjakan kejahatan-kejahatan itu. Suruh sabar atas menjauhi maksiat. Dan ketika seorang sabar atas bala musibah, ujian-ujian bagi kita tentang kesakitan atau kesusahan dan sebagainya, itu disuruh jua sabar. Sampai dahulu dihikayatkan urang nang sabar mendapat kalapangan. Kalau kan kita dahulu nang bini nang kurang sabar, tapi akhirnya bagus saja pang karena laki nang kuat kesabarannya. Dan di sini pulang diakhiri pulang dengan hikayat urang nang sabar pulang, ini bini nang panyabar banar. Laki pina handak sudah pina gopoh. Nah, dihikayatkan oleh Dhunnun Al-Misri, أخبرني الليث بن سعد عن إسماعيل بن نافع عمن حدثه أن رجلين كانا غنيين وكان أحدهما رجلا صادقا والآخر رجلا سوءا. Telah menghabarkan akan daku oleh Lais bin Sa'ad dari Ismail bin Nafi, dari orang yang menghabarkan akan dia. Ini dua orang laki-laki, urangnya ni sugih kaduduanya. Dan adalah salah satu dari keduanya itu laki-laki yang benar, urang nang bujur, nang solih, dan yang saikungnya laki-laki nang jahat. Jahat banar urangnya tapi sugih kaduduanya. فدخلت المصائب على الرجل الصالح منهما وكان يبيع من أطراف ماله حتى فرغ منها ثم كب على الحلي والحلل والثياب حتى لم يبق شيء. Maka masuk musibah, ini ujian kepada laki-laki nang soleh tadi, nang benar tadi. Ujian datang, musibah datang, kehilangan, kebakaran dan sebagainya nih, hilang macam-macam sampai habis hartanya, bajual harta tunggal dikitan, habis musibah nih. Datang padahal urang bagus banar, soleh, kirim barang tipu urang, kirim tarang lagi tukar barang, rugi pulang, tipu urang, kada lawas habis nang harta saling banyakan. Nah, ini amun sudah kena menurun bukan? Karena napa? Bintang napa jar? Bintang gelap. Bintang gelap kah? Nah, karena bintang gelap dulu. Nah, padahal urang mah soleh aja nih, karena bintang gelap, haur-haur batukar, haur rugi aja, kirim ditipu urang, habis kada lawas. Ini ujian banar aja. Nah, sampai habis. Kemudian sampai pulang ke pakaian mas intan dijual tadi, nang barang-barang nang kasar aja, kebun mengebun nya urang sugih, habis jua itu sudah. Kemudian sampai ke pakaian, sampai pakaian nang di awak pun dijual. Tertinggal nang salambar di awak aja tuh, sehingga tidak tinggal sesuatu daripada pakaian mas intan dan pakaian nang lain-lainnya kecuali nang sagar menutup aurat tadi. Ban susah banar tuh, ujian tuh. Padahal urang soleh itu. وكانت له امرأة من أجمل نساء بني إسرائيل وخيرهن. Dan adalah baginya si nang susah nang ini pulang, seorang bini daripada secantik-cantik Bani Israel dan sebaik-baik. Urang nang paling baik bini, nah, cantik, urangnya hebat pulang, panyabar pulang urangnya. Nah, dia si nang laki tadi, nang si soleh tadi, nang sudah susah bukan nah, lalu pergi kepada saudaranya tadi, kawannya nang sugih tadi, karena tidak ada mempunyai sesuatu makanan lagi, datang ke sana. Padahal urang jahat. Lalu berucap lawan saudaranya, "Aku ni, ikam jadiakan aja aku ni meurus anjing-anjing ikam, dan ikam melakukan lawan aku seumpama engkau melakukan atas anjing daripada anjing-anjing aku." Artinya handak minta makanan, handak beusahalah umpat lawan inya pulang. Dan biar aja sepembari aja model lawan anjing aja. Artinya terserah aja diberi makan kah, kada kah, cuma umpat kita meurusakan hartanya. Nah, lalu nang jahat, karena laki-laki nang jahat, ujarnya manjawab, "إن كنت تريد أن أحسن إليك فأرسل إلي امرأتك تبيت عندي الليلة وأعطيك 100 دينار." Ujarnya manjawab, "Jika engkau menghendaki bahwa aku berbuat baik kepada engkau, maka kirim aja kepadaku bini ikam lah." Nah, menyuruh mengirim bini. "Ia bermalam kepadaku samalaman aja, aku akan memberikan engkau 100 paun." Nah, samalaman disuruh, apa ini ujian jua pang, mau kah ini laki-laki nang soleh nih? Hah? Coba sudah susah pang lah, entah perubahan di apa. Nah, itu aja gampang urusan itu, 100 paun asal samalaman aja bini ikam tah. Hah? Ya lo ujian jua tandanya, sabar kah kada kah? Lalu nang laki itu bulik. فأقبل إلى امرأته فأخبرها. Lalu ia datang ke bini dan mahabarkan lawan bini bahwa ia datang kepada kawannya nang sugih tadi, handak umpat maurusakan hartanya, nang umpat badagangan pulang, tapi ujarnya, ikam ihai samalaman ka inya, dibarinya kitanya 100 paun. Ayo. Mana ini ya bajual perumahan bini nih, ya kan? Nah, samalaman dapat 100 paun. Tapi urang nang harat nang bini. Nang bini manjawab, "La ahsanta wa la ajmalta wa la sabarta ala ma asabaka hatta intalaqta ila hadzal ladzi qad arafta halahu wa ra'yahu hatta istaqbalaka bima istaqbalaka bih. Isbir fa asallahu an ya'tiyana birizqin." Ujar nang bini, ikam kada bagus banar ihai, kada sabar banar atas musibah yang manganiakan nang ikam nih. Susah macam ini kanapa jadi ikam ka situ? Ikam pergi kepada laki-laki ini, kawan ini biar kawan pang, tapi ikam sudah tahu halnya, pikirannya tahu, inya jahat banar sehingga ia menghadapkan kepada engkau dengan barang ia hadapkan kepada engkau dengan dia itu macam itu, pantaslah dia aku disuruh sana samalaman nun inya itu. Barinya 100 paun, mangapa ada? Ujar nang bini, sabar. Mudah-mudahan Allah bahwa mendatangkan akan kita dengan rezeki. Tuh, kalau tak menderita, kalau tak kesusahan sampai macam itu kan, habis sama sekali. Badimapa nang laki itu tetap jua inya sabar. Padahal pina hati tu pina handak bagoyang jua melihat 100 paun. Nah, lalu berusaha nang laki, fa akhadha jarratan wa ja'ala yastasqi biha linnas alama. Maka lalu nang laki ini maambil tajau, cari tajau, ada isi tajau deh, cari tajau, napa mancibuk banyu, dijual pasar. Jadi ini kada supan, asal saudagar besar, tapi karena susah, sudah kena bintang gelap tadi, ayo jangan supan, bawa, ambil belek, cari banyu jual pasar. Nah, ini asa bausaha, kadang berungut di rumah. Nah, lalu imbah bawa ke pasar, pakolehan duit dapat dimakan dan anak buah. Ini aja bawa tajau, bulik pulang betajau aja. Nah, kada bisi belek apa-apa, jadi tajau binting, tajau, bukan tajau tanah jua nih. Fabainama huwa yamshi yawman kharratil jarrah fankasarat. Fajalasa ala babid dar mutahayyiran. Maka di waktu ia berjalan pada suatu hari, lalu tajau tadi gugur, lalu belah tajau tadi, lalu kada kawa lagi mancibuk banyu, lalu beisukan tulak nah. Kalinya tajaunya belah, gugur, maka lalu dia duduk di pintu rumah, bingung, dimapa, napa nang dicari lagi. Lamun sudah pakakas sudah pecah, cagar bausaha ni kadada lagi. Lalu bingung, duduk. Cuma inya banci bahwasanya masuk kapada bini kada mambawa sasuatu makanan karena malihat bini ni urang nang sangat sabar. Jadi kada kawa cagarnya balapar malihat naun bini ta kada kawa. Artinya kadada nang dibawaakan makanan, badimapa. Terpaksa memberungut di hadapan lawang. Nah, akhirnya si laki-laki ini pergi ke suatu sungai. Lalu dia mandi, mandi, berudu, kemudian dia menghadap kiblat dan berdoa kepada Allah, bersyukur kepada Allah. Masih lagi nikmat sehat badan ada aja. Biar harta kadada, nikmat badan sudah sehat aja. Nikmat jua syukur kepada Tuhan. Lalu berdoa, tuntung sumbahyang, berdoa, "Allahumma in kana li indaka khairan fil akhirah fa'ajjil li rizqan fid dunya ata'asya bihi ahli." Hai Tuhanku, jika ada bagi ulun nih kepada sampian kebaikan di negeri akhirat, untuk negeri akhirat ada bisi kebaikan, maka segerakanlah bagi ulun rizki di dalam dunia ini yang dapat ulun memberi makani ahli ulun nih. Cagar kawa cepatakan kaluarakan minta rizki nang di akhirat. Maka parahatan berdoa itu datang awan. Awan datang terus menghadap kepadanya. Lalu keluar dari awan itu telapak tangan. Di dalam telapak tangan itu ada dua buku mutiara yang kada sama mutiara dalam dunia. Maka lalu diambilnya mutiara nang dua bigi itu, saling ganalan ta. Lalu dia bergembira, wah, imung, pokoknya mutiara berapa harganya. Maka lalu akhirnya terus bawa, bawa bajalan ke mana? Ke rumah kawannya nang sugih tadi, ditampaiakannya mutiara nang dua bigi tadi. Badamakan nah, pian nah, nah, melihatkan nah, diperlihatakan aja pang nah dua bigi mutiara. Nang tadi punya handak 100 tahun tu kan. Nah, lalu kawannya ini melihat, lalu menawar. Ujarnya, "U'tika biha salasina alfa dinar." Aku berikan ikam nah. Ayo aku menawarinya berapa? 30.000 pound. 30.000 pound. Nah, ayo aku menukarinya gitu ikam nih 30.000 pound. Maka badimapa nang si laki ini, nang laki-laki nang soleh ini baucap, "Ma ana bifa'ilin hatta asta'dzina fulanah." Aku tidak bisa memperbuat sehingga minta izin aku dulu kepada si fulanah, si bininya tadi. Aku kada hakun, artinya kada hakun menjual nang di ikam biar 30.000 pound kalau kada beizin lawan bini dulu. Nah, ini urang nang bakti lawan bini, taat lawan bini, karena bini nang hebat tadi, urangnya sabar banar. Bos, ujarnya, kada mau lah ikam. Kena ta artinya ditambahi urang, sedikit aja urang malabih kena, lalu ikam jual. Lalu aku kada ikam juali, ka lain kada ikam manjual. Ujarnya, kada mau ini, kena tu datang di rumah kena urang menawar kena malabihi sedikit dulu, lalu dijual aja jar. Ujar nang si laki-laki ini. Maka lalu ujarnya manjawab, lamun ini aku kada memperbuat, kada mau aku. Lamun aku handak manjual nang dua biji mutiara ini, aku tidak bisa, kada mau memajukan kepada seorang lain daripada ikam. Cuma aku handak bepadah dulu lawan biniku. Maka lalu dia bulik, terus sampai ke bini, dihabarakan dengan kejadian nang terjadi tadi, nang inya itu terus beribadat tadi, mandi tadi, terus berdoa, terus minta segerakan rezeki nang di akhirat tadi. Lalu datang dua biji mutiara, lalu dihabarakan lawan bini ini yang mutiaranya nah, dua biji. Dan ini ya sudah ditawar oleh kawan kita nang sugih bahari nitu, nang sugih nitu nah, artinya 30.000 pound. Apa jual aja kah? Nah, lalu ujar nang bini manjawab, napa urang nang hebat, "Ma ahsanta wala sabarta ala ma asabak. Tas'alullah an yu'ajjila laka mimma dakhara laka fil akhirah rizqan ta'kuluhu fid dunya." Ikam kada bagus banar, ya. Ikam kada sabar banar lawan bala nang manganaiakan dikam. Ikam maminta akan Allah bahwa Allah manyegerakan bagi angkau daripada rezeki nang disimpankan untuk angkau di negeri akhirat, untuk ikam makan dalam dunia ini. Ikam kada sabar banar kalau kaya itu. Mendengar doa tadi pang, minta nang di surga, nang di akhirat, nang cagar disimpanakan itu supaya dikirim ka dunia dulu. Nah, ujar nang bini, ujar nang laki manjawab, hajat iha memaksa banar aku, ikam tahu sorang ni susah banar kalau kita ni, terpaksa aku minta nang di surga nitu, nang di akhirat nitu. Ujar nang laki, mbah badimapa sudah kita terima ini? Ujar nang bini, biar hajat pang cagar di akhirat terongkang dua bigi, kada bagus jua kena di akhirat tu kan. Mbah dimapa? Ujar nang laki, aku membulikakan dimapa? Ujar nang bini, ikam bulik pulang ke tampat angkau semula, mandi pulang macam mana ikam mandi tadi. Ikam berdoa pulang macam ikam nang berdoa jua, bahwa Tuhan, mudah-mudahan Tuhan menerima dari angkau dan ia minta menyimpankan untuk kita ini berdua kena untuk di akhirat aja. Maka lalu dia maasi pulang nang laki ni, urangnya taat banar nang bini pun bujur bini. Ini bagus aja, ada nang bujur bini, bagus diturut, bukan nang bini nang bagus, nang bujur diturut bini. Nah, lalu terus mandi pulang, sumbahyang, badoa, lalu badoa, badoa pulang. Dimapa? Minta kembalikan, nah, minta nang lain aja pada itu tah, bukan tadi badoa. Akhirnya datang jua awan, badoa. Kaluar pulang tangan, telapak tangan ada pulang di awan itu, kamudian lalu dihantarkannya dua biji mutiara tadi. Kamudian terus terangkat awan itu ke atas, pada naik awan itu membawa pulang ke atas langit, terus langsung di ke surga tadi. Nah, pada timbul laki tadi terus sakit hati, pusang, sampai ke rumah, hadapan lawang terduduk pulang di lawang, apa kada jadi bakacak 30.000 pound. Nah, kamudian kada lawas tadi memburungut di rumah, di hadapan rumah sakit hati, di hadapan lawang sakit hati, datang seorang laki-laki. Nah, ujar laki-laki, "Man yadulluni ala rajulin amin u'tihi baqaran wa bikran, fayahrusu wa ya'kulu wa yatasaddaqu wa yasna'u ma bada lahu." Ujar laki-laki ini, "Siapa nang menunjukkan akan daku atas laki-laki yang amanah, aku akan memberikannya sapi dan paung, ia akan bahuma dengan itu paung, dan ia boleh memakan dan boleh disedekahkan dan diperbuat apa jua nang diperbuatnya kalau hasil-hasilnya itu," ujar laki-laki ini. Tapi syaratnya apabila aku datang kena, pasti ia mengembalikan kepadaku, membulikakan apa aja yang ada kepadanya, mesti bulikakan pulang lawan diaku. Maka lalu nang laki ini, inya merasa urang amanah, nah. Wallahi inni la arju an yakuna indi amanah. Demi Allah, sungguhnya aku mengharap bahwa adalah kepadaku ini amanah. Aku urang nang amanah. Maka lalu laki-laki ini terus menyerahkan kepada laki-laki nang saleh tadi sapinya, paungnya, TB berapakah ini nang pina anu banar nih, bisi ampat kan lah paung. Maka lalu terus diserahkan. Nah, maka lalu dihumakan, rupanya mencari tanahnya ada aja, rupanya mau pulang, sapi tadi ada bisi, maka lalu bahuma bapakolehan banar. Dan sapi rupanya batianan, oh, sapinya ini terus beranakan, beranakan, akhirnya penuh jurang itu dengan ringkasan aja tahibak, cepat banar beranak ngarannya. Nah, beranakan. Maka napa nah? Maka terserah aja tadi. Pahumaan sudah ada, pahumaan pulang saling suburan. Pakolehan bandingnya paungnya nih, paung nang hebat bujur. Kalah si ampat sakali lah. Nah, ada maka lalu itu beranakan jua kalau. Kira-kira ada bisa anak. Ada jua baranakan banyak tuh, bisa anak buah tadi, nang bini, nang ahli tadi anak buah ada. Cuma urang sabar banar ini. Nah, maka lalu sudah senang pulang kalau sapi banyak, pendeknya macam-macam hasil di rumah tangga boleh bebas sedekahkan aja boleh macam-macam. Nah, kemudian sudah menjadi urang nang sugih pulang. Lalu datang laki-laki nang tadi nang menjulung tadi, tapi lawas banar. Udah hibak godang menggodang bisi macam-macam itu aja hibak. Lalu laki-laki ini berkata, "Ata'rifuni, ikam pinandu kah lawan aku?" Jar nang menjulung paung. Ujar nang laki-laki nang soleh tadi, "Siapa? Ikam ni siapa?" Bukan kalawasan. "Aku ini ya ampunnya paung dan ampunnya sapi nang menjulung nang ikam bahari ya." Seikung sapi dan paung sebelek kah rupanya dijulung tu lah. Maka lalu ujar nang laki nang soleh ini, "Marhaban wa ahlan." Marhaba, ahlan wa sahlan, gumbira kedatangan si laki-laki nang ampunnya tadi. "Napa nang ikam perbuat?" Ujar laki-laki itu, "Pada paung-paung nang aku serahkan kepada ikam malam napa?" Lalu ujarnya menjawab, "Ini nah, engkau lihat. Seluruh nang ada di jurang ini nah, hibak tadi sapi-sapi, takambing ditukarakannya macam-macam, ayam meres lah hibak." Nah, banyak, saling banyakan nah, hibak. "Nah, itu samunyaannya itu kepunyaan ikam, ambil barataan oleh di ikam." Ujar nang maharaguakan tadi. "Itulah iya barataan tu nah. Aku tang umpat makan banar aja, sudah sedekahkan macam-macam tukar pakaian itu, cuma hasilnya untuk ikam barataan." Nah, tentu amanah lalu tahu urang kata. Maka lalu nang laki-laki ini menjawab, "Innama ana malakun minal malaikah wa kullu ma fi yadaika laka." Hanya saja aku ini seorang malaikat daripada malaikat-malaikat Tuhan. Dan seluruh nang ada pada dua tangan angkau itu untuk angkau barataan. Barataan itu habis cagar ikam barataan. Lalu hilang malaikat itu. Apa itu berkat sabar. Kalau biar aja susah tuh, tapi tetap berusaha. Kalau tadi itu nih, bahuma kah, baapa kah, semuanya itu insya Allah itu akan mendapat kelapangan jua. Nah, jangan sabar berungut terus aja begini aja umpamanya, ngalih jua. Berusaha ada zaman itu adalah ujian lagi. Tuhan menguji sabar kah, ada kah. Nah, lalu Tuhan pulang rindu banar kalau handak mendengar doanya. Inya imbahnya beduit tu kada berdoa lagi, pak, disusahakan dulu nah. Lalu saya siang malam, tangah malam bangun terus berdoa, beribadat, berkhidmat macam-macam kalau dah senang ya, imung Tuhan. Nah, karena lalu akan diberikan jua kalapangan. Nah, itu asal sabar. Tapi sabar itu memang berat, oleh karena itu disuruh Tuhan, "Wasta'inu bis sabri was shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in." Nah, itu. Jadi mudah-mudahan kita nih dapat menguasai diri kita untuk sabar dalam mengerjakan taat ibadat, sabar menjauhi maksiat, dan sabar atas bala musibah yang mengenai kepada diri kita. Baik, sini bacaan kita, mudah-mudahan sama-sama dapat manfaatnya tafsir yang kita baca pada malam ini. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, ya Karim, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana, qarabatin lana fi dinina, wa rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan, wa rabbi وارزق كل حلالا دائما وخلات كل ما نظام أبا كل شباب من أصل كل سنة رب الرضا منك وينقضي عنا ربنا كل دين وكأنت كان رسول من الله من سكر وصلاة الله تغشى المصطفى من له قدعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء لقرن صلب ونصر صلب غرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسير في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله.